حريص عليكم، حريص على ما أناله ويعم الصحابة والأتباع. Tabekkalai saiekku. Bismillah, pattimbana bate kanangku. Salawa papatinggi ri Nabiku. Saba paccini pagigi. Isingarana Ismul Jalalah. Jai lamponna, nakatendeang tau jai. Manessai kamme ri anne karaeng saiekku. Lambara mawonna ri Sallego, akkajaiya ri Mulicci, allalanga ri Dulang, anripaka ri Muttatoa. Inai-nai mo sallang tauwe. Inai-nai mo ana takupadakka wangkenna. Inai-nai mo sallang tauwe. Takugesa remponna. Inai-nai mo sallang tau salama tauwe. Tonna kara-kara wajang tamma tampuna kalimana pahala. Tuang engkanai pasanna gurunna. Nakana tommo sallang. Ruaiya kalimat syahadat, ruai. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ri atanna Allah Ta'ala. Purana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkangka panrang-rangku. Ranggulung kamera. Makkutai matu Puang. Ada kamase-masena Allah Ta'ala. Yo, tuli palleccenna Puangnge dikessi. Kulle hari paula kedo, hari pakkedo tuo tammate ri Allah Ta'ala. Ilaleng tajenna Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilaleng tajenna Abu Bakar. Lombarang pangasana timbang ada eri tanra diri. Tajae makkudasa bali pulu sirua'na suppa. Taddo limae ri Maru, ada pitue ri Bone, pate salakang ri Gowa, mallingnge ri tana mabessa. Seppa piruakki matu Puang ri walona masjid, nakutantang pakkuranna Nabi Adam, pada nakura-kuranna Baginda Ali, ummakku ri pammatena Jibril. Mabbinasa matu Puang seppa kello sibatu, riolona anrenge ri Maru, nappa ritai atae napuangnge.